Nijang Karbi Anglong Hamren along tarik 5 Chiti arni thanbang arani katalondun. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Hamren along kedo KAAC pen kapanongpon Karbi atum ta jutang janangji pu pen kacharli ahem hokponlo. Lasonsi bangso school Hamren Traditional Music School along ta thanbang arni aningkanvang ason ketalonpon asonsi pining lethot tame thanbang arani talon padopon. Bangso Traditional Music School Hamren along 2018 aningkan pen nangchengsi nonpu ta bangso school mate thanbang ahem pachunponbomlo. Bangso asai chengche ako Phurang Sina Sarpo lapen Doctor Sarvepalli Radhakrishnan alanglitum banghini atum aphan chikimo padoponsi mei chengponlo. Bangso Hamren Traditional Music School along katalonpon along thanbang atum sitame kacharli klimsomar atum aphan thanbang atum ahin pen mesen mesen alam thanponlo. Bangso along kedamtang aningkan Lorulangso along kachipatedun pen kehaipon anong-e mate certificate sitame keron padopon. Lapen kacharli klimsomar atum ahin pen ning cheparongsi kelun kekan sitame chepaklangponlo. Vothatlangso pen Khwai Tisso report, Kedo Live. Lasi bangso school kosonsi kapadeng nangji ma ke nelitum cherap raket pensi laso school ta padeng nangji. Lasi kadokave aphan neli ahin pen choningri ponsi lalo. Arui tin ta Bhomti arni le bang next time Bhomkuru arni arni si anke arui tin ta saihem mate school along class nangkedodun verji aphansi neli ahin pen choningri tum. Athe arui tin ta, mane nelitum aphan ke rui along nini me apor nangketang. Lasi la irui along arnisi ale nangdun anta ning sampon pipo pusi neli ahin pen nanglitum aphan choningri ponlo. Athe arui tin si kethan a-syllabus dopik apot kethanji sitame un-edet, lidamdedet kapachiruiji aphan ta nelitum ta un-edet tahai athe non iphrang nangkeleji ke konane zonal festival ta amuk ta ho football ke halasi, hala pugidunsi, hala puta dun nangkok athe methang jutang pinang puta cherap dun nangkok. Lasi hala pu anke apor udet lasi non la nanglele ako ba class abang kevang verji abangsi neli ahin pen choningri ponpo. Lapen jutang kachinghon atum ke aphai ngar-o. Jutang kereng nangji puke kaita abang kedo, tame ajutang abang kechinghon-o puke ningje chot. Kepareng itum abang ke dopikpe lasi ilitum a-school, labangso school ke methang jutang kachinghonji aphan, methang jutang keparengji aphan, labangso school ilitum aphan council asor nangpathik pilo. Lasi laso kapathik along ilitum charli ponlongpo chethan lapen lonang, neli ta thek-o abang kali, nanglitum pen ta charli pon lapen nang pusi neli ta dak pine lo, neli aphan ta nangpatanglo, neli ta un-an.